Karbi Anglong arat atum penang an kethek muchot lo charlipo, sakori longle, sakori kave pen, penang pen ningkan 20 aphrang pen alam. Ningkan 20 pen aphrang alam abangke Karbi Anglong arat atum angtan kachongdat damloksi bang 15,000 pen pajirsi hem an kachevang ahut ahomkha kelong ke bang suri aphan flight pen kachevan pulote lakh 2 lakh 3 atangka nangkok titi. Laso kachevan aphan CEM sir kerapdun ilitum theklong. Party langle hala sita. Lasi laso aphuthak ilitum along dak theklongpik dolo. Laso la kesung keboi pen kepajokji aphan pulote pini India angkang arlo sitame kachingthurle industry ke-ongdai konatlo pulote pini Gujarat pen chenglok, Maharashtra pen chenglok, Pune pen chenglok ilitum kachongdat dam abang pu abang ilitum theklong lo chinilo. Dok pulo tangte ilitum penang an ilitum keklem ponnai ladak industry kabohai ponnai akenangsot do. Athe pi apot ma penang an atum pulo Karbi Anglong APHLC bikheke. Karbi Anglong along ke longle chojordet 1,50,000 abigha Ambani aphan, Adani aphan, company aphan chojordet. Amat ilitum election aphrang arjulo. Department revenue pen ta arjulo. Power project pensi bang council asolai. India aphan ta latumsi power nangkejorjor. Lasi ilitum sitame lason a-scope do. Ladak methang alongri aphan ilitum tangka mahap methang revenue kachepabat lote non Assam state ason Orunodoi jongsi latum 1500, 1000 bar Arong isi kisi nang chetong nang ito. Chetong tha nang de. Chetong tha nang. Accha, nanglitum la maphra nanglitum nangpa-ilo te laso maphra nanglitum chol se thabik thori de, ilitum CEM sir abang lang, lapen meeting jutdet. Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Amarsing Tisso zindabad! Amarsing Tisso zindabad! Bharat माता की जय! भारत माता की जय! वंदे मातरम! वंदे मातरम! वंदे मातरम! डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! डॉक्टर हिमंता बिस्वा शर्मा जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! नरेंद्र मोदी जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! बोलो, बोलो, भारत माता की जय! भारत माता की जय! डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! अमरसिंह तिsso जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! रानी timung जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! भारत माता की जय! भारत माता की जय! डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! मोहन तिsso जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! रोहन किरिक जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! भारत माता की जय! भारत माता की जय! No Autonomous State! No Autonomous State! Team Karbi Anglong जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! Team Karbi Anglong जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! Sarle punon chohuman. Lasi mayo aphanta keplak kepleng ave. Laso ajoine pini ke keduk arat atum ta. Lasi pini Bharatiya Janata Party, a party along ilitum jotsi ko pulo tangte ilitum tovar kelongle adim ta tovar itum kelong. Me kelongle adim ta me kelong. Lang kelongle adim ta itum lang kelong. Autonomous State pulo tangte tin ta chini. Autonomous State issue aphuthak ilitum lo kacharli atum issue ijang sitame chebak bak Autonomous State kehang. Nangli neli pen chenglok ilitum sacrifice lap pensi Autonomous State issue aphuthak. Itum piluponpo. Sai itum pichon bang sitame Autonomous State aphuthak. District committee belong de lake. lake Central Committee lo. Lake. Atum na anu na. Pornai pipot rangsi neli aklong pen mai pu aphan turo parpiklo, lapen de pini ladak Berla Sarada Field along mass joining BJP amei along manpeng aluhi nangkachetongdun do, ilitum kachinghon Sir Doctor Tuliram Ronghang kehai, lapen tangte alanglitum vangrapet lapen te six parliamentary along ilitum Karbi Anglong pen kehaipon Sir Amarsing Tisso kehai, lason thangthaksi pini labangso amei along non hejong ilitum Karbi Anglong along MLA kilik longpho pen kehaipon, MLA kehai pen akehaipi, lason thangthaksi ladak Autonomous Council along EM pen chenglok elected members, lapen ladak BJP along mondol pen chenglok, youth pen chenglok, lapen tangte BJP aphan kekroi akorte ingjir kedo-an, lasi neli lamthe ta ya phrang phrang BJP kehai mate BJP kedapon keme akardom nangpajirlo, kardom dei. Pini kopi apotsi neli APHLC pen COC ladak BJP along mate ilitum kachinghon Sir Doctor Tuliram Ronghang akeja along kevang nangkok ma pulo tangte, ahok lo kedamtang apor ke neli sitame opposition a party alongsi kam klemlo. APHLC helo opposition kedamtang apor ke kangtang thing ke. Lasi neli sitame dak ningkan throk throksi apor chepahingno. Lasonsi apor dambom vangbom neli chinidunlo. APHLC a leadership atum keja kechokche leaders angbong kachebohong tok pen ajoine apor kachepahingno-dunsi neli theklonglo. Lasi neli munthi along kona a party along kedamsi kemelo pulo tangte neli final decision si lo BJP mate ilitum kachinghon Sir Doctor Tuliram Ronghang a leadership helo kemenei pusi neli mathalo. Lasi non nelitum pini nangkejon ajirpo atum aphan sitame kaprek kalilo, lake purely APHLC aphan kekroithip akorte atum saililo. BJP along theklonglo, APHLC pen le kevang seta kali, kaprek kaprek Congress lapente Aam Aadmi Party, lason nangthaksi akaprek kaprek a party pen ta chi-osi dak vanglo. Amatsi BJP mate ilitum kachinghon Sir Doctor Tuliram kepangri thek ajok ladak party alam ave, dhorom alam ave, ladak kaiketa development aphan lapen de Hemprek alamsi alangli thanponlo. Lasi neli pen chethanpo, neli pen ke Khonsing Ronghang, neli dak Lumbajong, neli ta dak original lo. Lason nangthaksi nelitum Ronghang asor atum aphan recho anghoi kelong kopi pon ma pu nanglitum ta chinipo labangke. Ronghang asor aphan recho anghoi kipi la mane aning keme, aning ke kangsam, rat aphan kepangri thek ajoine, lasi nonke recho akai ke kalilo, Bharat along ke democratic country bina, lasi dak ke muluk kevai nangkok. Lasi neli kachechar dam abangke, ladak ilitum kachinghon Sir Doctor Tuliram Ronghang sitame political field along ladak kengkam nangchejor pen ke alangli laso a leadership pen ke alangli kejapon keme ajoine pini BJP along sitame aphidong amuluk nangbadong asonsi thekbom. Neli langdam nang than nang nangtum. Ilitum Karbi Anglong 75 years apor non nanglelo sitame la songpong CM tiki pen kepangri theknei a CEM komatlo pulo tangte nelitum kachinghon Sir Doctor Tuliram Helo pusi neli pudam kangtung. Alangli political field kevang pen alangli elected det pen, CEM nangmandet pen kam keklem kecheng alangli departmental an sob ahem araji palar pra sob building asai de a 16 department itum langdam sitame. Lason thakthaksi alangli leadership along ilitum kam keklem thekdunlonglo. Ladak Lumbajong angkang tame alangli paver block, gali gali sob patanglap, tovar semarlap, lasonsi theklong. Alangli kai ke tani lo all round development ahok lo bangke. Laso ajoine neli ning kethe, laso ajoine neli ning kangsam, neli nonsi ning chiduklo je Sir Tuliram Ronghang sitame, Ronghang lo sitame, neli ta Ronghang lo tame asabo vangver chel neli ta. Lasi non pini lamchak si pilo. Alangli along sitame neli arjap ponthip, alangli along keklem along kedam alongsi arjap dunthip pon neli sitame. Lasi neli Sir Tuliram Ronghang keklem abidi halabang neli manghu det titi. Alangli political along kevang pen ke laso election koson kepahai manghu dunlap titi neli jang chini. Non alam alam lo. Alangli kopi pusi hai mene ma pulote alangli ning keme. Alangli rat aphan kanghon. Alangli keklemram kethe kechok. Lasonsi alangli lasonsi mathalo. Sir Tuliram Ronghang abidi lasonsi neli thekdunlonglo, Team Karbi Anglong tame alangli create lo la. Team Karbi Anglong create lo, alanglisi isi a football team asonsi alangli captain nangcholo, alangli aphurun tin a-election along sitame alangli captaincy pen sitame goal piponpo chipahai thor titi si theklonglo. Lasi, lason a-leadership, lason a-captaincy alongsi nelitum dodun thip nangpo, lapen dodun thip aphan non pini sitame Lumbajong pen nelitum an sitame APHLC along ingtangtheng, ingtangtheng a-leadership along nelitum vanlo. PS pensi kam keklem chipaduk nelitum APHLC pen kam keklem dam ahut nelitum chikli. Leaders aphan, song kirung ke PS level atum. Lasi PS level atum aphan chinghon theknei pu neli kaiketa APHLC amei along neli jai bar. Lasi non ta dolang non kevangji dolang. Kopi apotsi dolang ma pulo tangte nelitum laso mass joining laso kedeng pen monit atum mekhrang lo. Ladak kevang nangkok ke kopi apot ma pulote Angtong Ingti akehai aphan sitame party pen phlungpo pu nelitum chini pakalo. Laso ajoksi alangliphan sitame patumi ke party pen expulsion detlo. Lake APHLC atum kevangji MAC along keremji pu lake alangtum angthek kachepaklang lo ke neli kepudam kangtung ke. Lasi non nangkeleji council election ke 26 of 26 constituency ta Bharatiya Janata Party pensi haipon lapo pusi neli ke nanglitum angno ta lamchak jaipon do rat atum. Kopi apot ma pulo tangte APHLC ke non ke avelo, ilitum chechar lo. Pini nelitum donpo, pina pina tin ako nangdonpo. Lasonsi central along inut banghini leaders atum arjap tongsi theklongpon ilitum. Non pini labangso nelitum a-joining abang ke Lumbajong angkang chonang. Laso message ke all Karbi Anglong si dampo. Karbi Anglong along kedo-an APHLC leaders non kevangji aphansi chesik ingdang asonsi ilitum long birta nangpandun. Lasi neli ning arongpiklo pi bangso a-party along nangkachepa-okdun along Sir Tuliram Ronghang kedapon keme ajoine lapen Team Karbi Anglong atum keklem kedam keme, lasi kevangji lang arni laso aka a-district along abang ke ilitum ansi paphrangpo pusi neli ning theponlo. Lapen ilitum kachinghon Sir Doctor Tuliram Ronghang ajat asai le klem sitame record si alangli pipon. Akeme record lata. Alangli pidun non ta delimitation lo MLA anghoi si alangli pelongponlo. Phli din non pholo. Halaso along Rongkhang LAC alangli pen chepate pon sitame alangli Assam along ke alangli percentage kelongle sarsi angsongsi alangli dolo. La ajat asai akam le klem sitame alangli ke akimi record si dak biponlo. Alangli haidet pen Dispur along, Sisong along sitame first kopilo, Karbi Anglong kangni, kari kangchir pulo tangte Hemprek kangthimlo. Lasi Hemprek kangthim alam sitame alangli ahin pensi jaidun daklo, klardak pen alangli lamthai dunlo. Laso ajoine si neli ta ning chekhang one si, lason a-leader alongsi dun nangji pusi neli ta pini ta dak vanglo. APHLC atum ke alam si ningje chok, akam jat ave. Neli hadak APHLC along klemdun lungkon phu tame. Hemprek apharman konane Dispur along dharna dun nangpu kachethan chingvan ra dun longle. Lason nangthaksi Delhi along sitame, haladak ilitum Dispur along, Delhi along sitame ilitum la Hemprek aputhak dharna dun nangpu tame la neli adun longle. Lasi neli kaningje dolang sitame apor alam dokok apot non neli phit kachinghon sar atum ta dolang. Last neli laso abang chiri pon kangtung abangke CEM sir aphan ta neli mohet memorandum pidunlo. Lasi laso memorandum along ilitum APHLC along kedo-an arat atum along neli dak mention laplo, haladak kesung abangke tovar lapen ring lapen lahai community hall sitame ave, lasi lahai aphan sir Tuliram Ronghang pen nangrap ponpo pusi neli ningthe parpiklo. Lasi neli lamthe phaning damvelo, neli nanglitum angno kopine keningje dam chokche lele ta nangtum diya ponpo pusi neli ningthelo, lasi neli la-an lam than pensi neli lamthe ripik cheklo, kardom. Si api aso lo pusi mohet kachipu, theka theklong social media along. Alangli lam than ajumesen, James Terang akehai, Ibi Teron akehai, Gurson Milik akehai, neli korte lo, Khonsing Ronghang akehai, Solomon Rong Engleng akehai, pen chenglok, dak mohet Congress pen, CO pen, BJP a-party Team Karbi Anglong along kevang kadokave atum arat aphan ta neli ning aklong pensi nangtum aphan kachoro lapen ke kevangji arni an eklai vet kam klemrappet nangpu pu suri chipi pen laso klemrappet nangpu choningri si nangtum aphan puthot kardom pajirlo, kardom. Aphrangsi ke ilitum kadokave ta ning aklong pen ilitum teram sinang. Teram sinang. Bharat Mata Ki, BJP, Team Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, Team Karbi Anglong. Hemprek longle tik, Hemprek longle tik. Pini James Terang akehai pen Nelson Timung akehai, Khonsing Ronghang atum pen Solomon atum a-team pen Congress pen kevang atum lapen APHLC pen kevang abangphu bangphi lapen neli along haladak election nangthurdun rapet APHLC pen Rongkhang along abangphu ta do mo Terang asang ho. Laso a-team atum kadokave arat atum pen pu kedeng karcho. Laso kedeng karcho amei along nangkachetongdun 6 ST Parliamentary Constituency MP, ilitum kachinghon nei, ning kachethenei. Parliament along tame alangli lamchak ateng pen, pherere pin pen, arjap thip pen, Prime Minister athengno, lapen ke Home Minister athengno, Defence Minister pen chenglok Minister kedo-an athengno, MP bang 542 athengno, President speech kachoro alam kejai alongsi Hemprek nangpichun pivek nangji, Article 244A nangpivek nangji pu kehang kasalang hem kangthir along ilitum MP Amarsing Tisso akehai aphan kadokave ta ilitum richard dak pisinang don mang ilitum. Lapen ke ilitum nangchetongdun tho District amei pu Roland Killing akehai BJP MLA ilitum kachinghon nei Bokajan pen kehaidun, Surjya Rongphar akehai MLA, dak local MLA lo, Mate Karbi Anglong ke isi aphurkimo. Je so-arlo atum aphan National Political Party pen ticket pi pen kehai aphai ta ke-ongnei abangpi Niso Terangpi akehaipi 5000 lamso kali kehaidet ahutsi. Kehaidet ahut 5000. Lapen ke ilitum along nangchetongdun Amri pen MLA Doctor Habe Teron akehai, dais along kedo EM akehai, kehai pidun, local MAC Juni Timung akehai pen chenglok, dais along kedo Karbi Anglong Autonomous Council abarim EM Chomang Kro akehai, Ramsing Timung akehai, mesen pu ajoine pen pini nangtum kevang apot, puthot pini ako kachoro kardom pajir dolo kardom. Lapen ke James Terang akehai, lapen Khonsing Ronghang akehai atum, alangtum neliphan pinpur along nangpilo. Tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen ke hill development pen chenglok, arong tin tame alangtum dak pinpur alongsi nangpilo. Neli lamchak nangpilo, MDC election aphrang aphrang, angton petang lapo pusi neli nangtum lamchak pilo. Angton petang lapo lahai, arong tin tame alangtum dak tokjir pen nangpilo, tovar, kejun alang, lapen ke field development akam. Don marli atum, ilitum, neli kaita pu-e, ilitum Hemprek ta hangbom nangji. Hemprek longle ako tame, kedam ke barabar sai mesen pen, ilitum katoroi longji aphan, tovar ta nangji. Hemprek longle ako sitame, non kethurmi ave atum, riso adang kapathu, ani kehang atum aphan, field development ta ilitum klemponbom nangji. Hemprek longle ako tame ilitum, kejun alang ta mesen avarsai long nangji. Hemprek longle ako sitame, ilitum adon tin tame, achiklo van, ulun doi hoi pen, 125000 pen, 3000 tame ilitum long nangji don atum. Hemprek longle ako tame, akechoi pen, sang, achiklo van, inut pen lin phoi don pen, lin 35 ta, ilitum longver nangji. Hemprek longle ako tame, je ilitum, je kerta, mane ke, je tangka poisa katora ajoine pen, hem kachikim un-e atum aphan, PMAY ahem, akechoi pen long-et nangji don marli atum, kali ma kalang don marli atum. Hemprek longle ako sitame, ilitum, jeta, goreng avarsai kelongji aphan, sai angdeng, klemponbom nangji, goreng avarsai kelongji aphan ta, sakuri bakuri. Don marli atum, Hemprek ke ilitum nalo kehangdam nangpo. Parliament alongsi ilitum hangdam nangji. Hemprek nalo kehangdam nangpo. Assembly alongsi ilitum pudun nangji, pachini nangji, je halata resolution paper si, je central government aphan pilo nangji, je Karbi Anglong arat atum aning kehang, ajak dingkui pen kachesong, laso resolution, je assembly along en pen, Delhi along pathai nangji, lasi ilitum Hemprek longji don marli atum. Hemprek kaningje ke assembly along pen parliament alongsi. Drama keklemji adim kali don marli atum. Drama keklemji adim kali, hadak ke drama klem longle. Hadak ke natok klem longle. Hadak ke pine kekanji adim kali, kelunji adim kali. Lam kachepachoi adim. Lapen ke kosonma Assam angkang along tin a constituency MLA atum amethang methang lam kaningjeji, avarsai piji. Hadaksi dak ke drama keklemji pu adim. Don marli atum, mohet ilitum akorte ningjelo, je dak ke Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kejapon ateam. Tuliram Ronghang kali Team Karbi Anglong ke a-captain ave. A-captain ave Team Karbi Anglong a-football team ke, Team Karbi Anglong ke, je Karbi Anglong arat kedo-ansi isi a-team lo don marli atum. Jopana boycott ke dak ke. A-captain kok ta ave. Sob ta striker lo, sob ta defense si pathupo, sob ta right wing, middle wing, sob ta pathupo dak ke. Lasi dak ke captain ave. Captain ke anuttin ta captain lo. Don bangli atum. Neli Hemprek, penap penapik levan aman pidet po neli kaita ningkaite. Neli kaita pupe, sita Hemprek longle ako tame, itum chesongbom nangji, Hemprek longle ako tame ilitum, development akam ta klembom nangji, Hemprek longle ako tame, adui ahoi pen chenglo. Border issue pen chenglo, aron re pen kedo atum aphan an tame, itum katharle achi aphansi, Team Karbi Anglong ke, kaike tame kachesik don nanglitum, Team Karbi Anglong ta. Lapen Team Karbi Anglong ke, nelitum ke, inut bhai leader atum, ye nangkejong ta, hok hepin pin alam, akoi nangkipi ta, hok hepin pin alam, nelitum aphan nangkipu ta alam, lahai ke nelitum aphan nangkether, nangkipu ta alam ke, nelitum ke nijui jeng ta, klemkle, lapen nangtum ta klem nangphere ke,